Kopisanangan om tabi Malaysia Madani, miampai ko doho i Aaron Ryan Del Oilen, kabar Dusun dot sosodopon diti, tadau koduo, ko-15 tulan koturu, 2025. Sabah nokoposurat 159,259 papapanau pomutanaman bobos khas id pogun diti. Bogian pananaman nopo nga id bobos khas id kiginumu 140,018. Nokosusuhut ilo dot bogian ponginsadaan 14,903, momogompi do binuru-buru 2,242, akuakultur 2,164, om bogian kotolunan kayu kiginumu do 162. Secara keseluruhan, cerapan ini memberi gambaran yang luas, yang jelas mengenai profil semasa pengusaha tani di Sabah dan menjadi asas kukuh dalam merangka dasar yang lebih bersasar, inklusif serta menarik minat generasi muda ke dalam sektor ini. Sabah nga nokoposurat nogi do gatang kadagangan id bogian pomutanaman nokodimpot dot 25.16 bilion ringgit di toun 2023, miampai id bogian pananaman nokouhup 82% mantad ginumu di komoyon. Hal dilo pinoboros disio id kaantakan kopohimaganan ruputan montok damot pongintaban pomutanaman 2024 Sabah. Nakaampai nogi pinohimagon kooturan kopiomungan kopoilaan pomutanaman digital om pomalanan pongilaan timpu toniba mimpuun toun 2026. Koburuon kotumbuluyan labus kakadayan id pogun diti kiguno ukabaan poinponu dit papapanau ngawi pomorunan. Pongunsuban dilo pinolombus dit monguhup Menteri Kotumbuluyan, Koubasanan om Koiyonon Posorili, Datuk Joniston Bangkuai. Ilo nopo nga tumanud kaparagatan peniagaan dit kouhup kumaa do kosiwatan konunuan nokoiyonon. Suai ko monokodung kumaa do koburuon labus kakadayan miampai do pointongkop, popoingkaas nogi ilo kumaa do kosonongon om kotilombuson ingisaman kotumbuluyan dit kiharo mantad. Insan-insan koposodia do kosiwatan kumaa dit au po noukaban. Hal karait dilo pinoboros disio ontok minamaramit kakakapan tapantang Dewan Peniagaan om Pomorunan Sina Kota Kinabalu, KKCCI, linuguan dit Presiden dau, Datuk Michael Lui. Karalanon sinokodung KKCCI id kipomusarahan kosiwatan wagu bagal dilo kiguno do gunoon tososonong. Ababayan roitan dot Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih, SBJK, karalanon monguhup tanganak dit au insan kosikul toi ko it natatak mantad no mogisusuai kowowoyoon. Pomilian susumikul tumanud kooturan kinoposuratan kopoilaan om panarakan. Keutamaan kita ialah ibu bapa mereka mempunyai dokumen warganegara dan anak-anak mereka tidak bersekolah. Untuk menetapkan anak-anak kita untuk hadir di sekolah nanti. Tapi mengikut peraturan, mengikut dokumen-dokumen yang telah disemak oleh pegawai-pegawai daripada JPN. Toguangan tagayo nopo do babayan diti nga mongilo do 3M it mambasa, monurat om mongintob moi do i susumikul kaanu popisudong diolo miampai dit kooturan balajaran totopot. Saya mengharapkan supaya keciciran murid ini dapat dizerokan ataupun disifarkan lah selepas ini. Dan itu sajalah harapan kami supaya, yalah, kita faham hanya pendidikan saja yang dapat mampu mengubah masa depan keluarga kita. Kami mau didikan yang terbaik lah untuk anak kami, kerana kami tahu sebagaimana yang kami didik itu tidak lengkap. Tapi kami mau bantu dari kerajaan yang inilah, program-program untuk bantukan anak kami, mudah-mudahan dapat sekolah. Ababayan id SK Sembulan dilo kapaampai do 19 susumikul om poinsodia potongkopon id suang timpu toruhai diti kumaa id koiyonon Sempelang om Tanjung Aru. Linominon wagu Sikul Kebangsaan SK Binsulok pikikiro oukaban poimponu kolimpupuson tulan diti. Babaino diti karaja momonsoi tansar om pamasangan wayar lotirik mamaso papanahon. Dengan siapnya sekolah baharu ini akan merubah wajah akses pendidikan anak-anak akan dapat lebih baik. Dan saya juga sebagai wakil rakyat sentiasa mengharapkan pencapaian akademik itu dipertingkatkan. Bukan sahaja dari segi bangunan fizikalnya, tetapi dari segi akademik juga. Ponuridangan linominon wagu dilo nokotimpuun mantad po di tulan kaapat 2023, kapaampai do onom linimput darjah linominon prasikul, tupis pomoruonan karaja, kantin om jamban. SK Binsuluk tinuridong di toun 1959 om baino kiumur 66 toun, kiharo 27 monunuduk om 243 susumikul. Ponuridangan jambatan wagu id Kampung Binsulok Membakut kapanahak kasanangan kumaa dit lobi 2000 mogigion. Projek dilo mongolon jambatan dit kiharo mantad id kapaampai koubian lobi 7 riong ringgit om pikikiro opongo toinsanan do tulan ko-12 toun rumikot. Saya juga telah berbincang dengan pihak JKR dan juga kontraktor untuk mempercepatkan pembinaan ini. Yang penting, ianya akan dapat menyelesaikan penantian rakyat selama 50 tahun. Dan mudah-mudahan, saya juga berharap proses pembinaan ini dapat berjalan dengan lancar. Potimpuunon projek dilo soira do opongo po it karaja korimpuunon kapaampai do kopoundolihan paip waig, kabel lotirik om pomonsoyon wawayaan suai id Jalan Mesej Fasa 2 Binsuluk. Kogumuan mogigion mamaramit ounsikou kumaa do ponuridangan projek dilo. Nya 50 lebih tahun sudah kami punya penantian jambatan ini dibaik pulih dan alhamdulillah begitu lama, 50 lebih tahun sampai sekarang, syukurlah pada Allah. Berasa bersyukurlah atas pemberian daripada pihak kerajaan akan melaksanakan pembinaan jambatan baru ini akan memberi manfaatlah kepada penduduk kampung yang selama ini menjadi isulah, di mana jambatan selalu roboh. 126 luguan paganakan KIR id Nabawan di nokosurat id PPS mantad nokaantakan liud tulan kaapat nakatalib nakaramit ponguhupan tusin BWI. Kami selaku mangsa basah banjir berterima kasih atas bantuan kerajaan karena untuk membantu kami, syukur berterima kasih dengan kerajaan lah. Mau terima kasih lah kono kerajaan nu, anu, i Sabah Maju Jaya, san usap syukur terima kasih lah kono kerajaan nu Nabawan. Oh, terima kasih lah Datuk Gani. Damot ilo ADUN Nabawan Datuk Gani Yasin lumansan tinimungan monguasa Ponguludan Kadat Watas JPBD karamit koubian koosinan pinotomod. Sekiranya pihak kerajaan sama ada persekutuan dan juga negeri dapat mempertimbangkan untuk menyediakan dana khusus untuk mangsa-mangsa, anulah, bencana-bencana alam yang akan terjadi akan datang, di mana supaya pihak pejabat daerah khususnya dapat menyalurkan bantuan-bantuan dengan segera kepada mangsa-mangsa inilah. Noboros disio koimbaguyon koiyonon om sokodung id bahagian watas dit ogirot pinapaanu'd ponguhupan kumaa'd mogigion dit nokohompit nakatahak miampai'd osonong. Montok mongimbulai koburuon komulakan nokoiyonon, ababayan koposijilan kabaalon mamaso papanahon id pogun diti insan-insan mongukab kosiwatan tinimungan dilo dot monongkiso gulu id nayatan sompomogunan. So, saya percaya dengan adanya program persijilan budak kita bukan sahaja hanya boleh di sini, tapi dong boleh kembangkan bakat dorang di luar negara juga lah. So, and then of course kita harap lebih banyak perhatian diberi kepada belia-belia yang di pedalaman, yang membagi peluang kepada mereka untuk juga merasai latihan kemahiran yang boleh didapat di bandar lah. Montok tinimungan dit hontolon, pongunsuban dilo papaanu diolo mooi kiharo kabaalon dit kosudong miampai dit pokionuon kaganaan pakarajaan. Saya harapkan dorang terus belajar lah, sebab dari kemahiran belia juga kan, semua kerja-kerja di negara kita, di negeri kita ni terbangun dari dorang juga. Contohnya macam bangunan, semua dari perlukan kemahiran belia. Semua perlukan kerja-kerja macam kami ni lah. Jadi saya harap banyak lagi belia-belia yang meneruskan lah belajar macam kami juga. Kepada belia-belia yang ada di Sabah ni, saya harap kamu ikutlah ni kursus-kursus kalau ada yang tajaan-tajaan atau kursus percuma, kamu ikutlah, habis sangat bermanfaat kepada yang masih muda macam saya ini. Tulun dit sinimpad buayo it nokoruput natagak dit konihab i Obing Markum nokito di jam 2:14 sosodopon dit baino. Longkod kapanahan karaja Koopisan Bomba om Manampasi JBPM id suang kopoilaan pinopoilo tinan do tulun dit okon ko mamaso kiumur 30 toun dilo nokito id koiyonon kisinodud 1 kilometer mantad kinoiyonon bot tulun dit nokoruput dot natagak. Tinan dit komoyon pinaatod kumaa id walai pongubatan Sandakan montok laang sumusuhut om nopongo karaja SAR di jam 3:40 sosodopon. Di konihab nokoruput do tulun dit komoyon minongoi pamalambat sada id ponong tolikud do Taman Kenari pogulud sinimpad dot buayo. Ingkaa no kabar Dusun dot sosodopon diti, pounsikou mantad doho i Aaron Ryan Del Oilen, Malaysia Madani, Rakyat Disantuni.